Diri agi. Tara, ato na ta sa Camp Sawi. Yan. Diri day, we are lost in mangrove paradise. Local name, pagatpat, scientific name. Soneratia alba. Mo siya mangrove, Bisaya pagatpat. Mo siya buhaton og UTC binukbok tungog pangpakulor sa tuba. So mo siya ginagamit sa tuba, guys, kani ang panit, guys. Galingon, imong powder. Mo na mapalit mo sa UTC binukbok tungog. Wow! Pinapil kay, guys. Haba nang hair. Dagan yung mangrove diri, guys, ecotourism. May mga sticker. Model ka. Dito ng Camp Sawi. Placard ng Camp Sawi. Sawi ka ba sa buhay mo? Murek-kurek, oy. Oh my gosh! Hala, nagbuhubog yun. Camp Sawi. Pero dili ako sawi. Wow! Kalma kay naka sa Umajika. Kay arik ka sa Umajika. Camp Sawi Umajika. Long-legged hatch. What? Short-legged hatch patani. Local name Bakhaw, lalaki. Scientific name Rhizopora apico. Lugar ng Camp Sawi, guys, dito. Pero dili man sawi. Camp Sawi. Sa Sam Milby and RC Munoz. Woo! Sa Milby and RC Munoz. Sawi man dili. Yes. Tantayan Island on the mix. Wow! Uh-oh. So guys, Huwag si na RC Munoz. Hindi RC Cola. sa kubo number 2, so dali tong kuan, ginana na Camp Sawi. Nya kitang duha ka kung pogi man. Pag pogi man. That's ng Davao, guys. So dali guys, come here. So naabot na gid mi diri sa gishootingan ni Summer Big. Kumot kay Summer Big. Woo! Kubo number 2. Huwag RC Munoz. Sila dry. Camp Sawi. Wala eh. Sa Melby guys, magkana magkana sila. Sa Melby o si RC Munoz. Ano dito very loud. Murag ilated si Sam. Sam Dalagit. Dan. May dali.